Toujours. اليوم باش نبداو بال ان دي موديل دغام ميني هي لا ميني كلوب مان هذه سي لا توت ريسونت اديسيون اللي طلعت في قبل الصالون تاع باريس وقت في جنيف في جنيف نورمالمون دونك هنا سي اون فيرسيون 5 بورت سي با بون لي اماتور تاع ميني اي فون با روتروفي لا ميني هنا دونك سي سورتو في الكلوب مان خاطر تما كانت قبل كيفاش من الاول هي طلعت عام 69 فوالا بالبيب انتاغونيست اي فوالا اللي هو يتحل بالعكس فوالا اللي هو كان في البيس مان اذا اللي لا لا كان فيها هي جوست الموديل اللي قبل كان كلوب مان اي انتاغونيست فوالا دونك هنا سي لا توت نوفيل فيرسيون ديجا بون ديجا باش نفهموا اون فوا بور توت نشوفوها من التالي سي تي با دو تو سا دونك الناس الكل اللي زايده ابيتوي ا اوت شوز تيلاني احنا كي شفناه الحقيقة انا ايمي ديجا شفناه في صالون في باريس وشفناه تاريك من ليه بالكدا في عند الدرايف انا ايمي فريمون لي فو هنا افيك ان ديزاين 3D كي تشوف فيه ان بو 3D بيان في هنا جوست باش نشوفو قبل ما نتعداو لدعيوها باش جوست لو بتي تخوك دونك هنا سي بكوفي يتحل كيما هكا كيما تشوفو تيلي كوموندي زيد فوالا فهمت اسيستي يتحل وحدها وبالتريكوموند زاده بالتريكوموند فاز 1 يتحل كان اليمين وفاز 2 يكمل يتحل اليسار زاده دونك هنا بون باش نتعداو شويه على ديزاين عندك حاجه كي تحل بيبان باسكو ما عادش تم الضوات التالي ديش على الضوات اللوطا فوالا هاك كيما تشوف اللوطا ويتفاوز مع بعض دونك هنا ويش على الفوقاني فوالا هنا او نيفو اوريجيناليتي اوني بيان سيرفي دونك من لا لونيت اريير لي دو سيكاس اريير من لي بواني اريير من لي فو كيفاش يسون ديسيني من لاركتيكتور التيلاني كلها ديجا او نيفو اريير دونك تو لاريير الكل اللي تري اوريجينال عندنا هنا نتعداو لا بارتي لاتيرال دونك ديجا هنا او نيفو ال اريير سي تري بيان سي تري بو سي تري كلاس نجم نشوفوه هنا اون بيرسبكتيف اوكي عندك لو بافيون اللي كله بس تعدى كله كانه ان سول مورسو كانه ان بلاتو محطوط من فوق سي سي تري بو سي تري بو سي تري اوريجينال لي ليني سا ريبرون ان بو لي ليني ميني دونك مي هو بعديك التصاوير الصغيره هذيك دونك جروسو مودو سي اون فواتور اللي هي باقيه دون لا فامي ميني مي لا سي بوكو بلوس لي سوفي كي فيزي C'est beaucoup plus les loisirs de famille. Déjà, on remarque que c'est une voiture 5 portes. Ou hatta au niveau coffre, au niveau accessibilité, il est très accessible. Je trouve une chose reprise de le câble d'homme. Voilà, de le mini. Il y a la forme de le chebec. Voilà. Il y a un match, un plom arrondi. En général, c'est arrondi. Donc, on retrouve les retroviseurs de le mini, la mini 3 portes. On est comme. الدورة هذه هي فيت كيما في لي باتو اونجلي نلقاو هذيك بزيركلا هذيك الدورة اللي هو في لي باتو اللي يبداو اون بوا اللي تسميو ريفا نلقاو هذيك اللي هي بيدها ريبريز زاد الداخل طون بعد نوريو في الداخلين فوالا دونك هنا عندنا اون بلوس حتى لي رابيل دو كلينتون يسون تري بيان ديسيني سي كيك شوز كي تري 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 زيلابوري في الواحد تاع ديزاين هنا اونسويت لا بارتي افون On est assez bien servi. C'est beaucoup plus donc la partie avant t'as les mini les tarpons, mais archi une choye au niveau hauteur. On a donc une calandre, c'est un bitrapèze ou la bitriangle, bitrapèze plutôt trapèze mais l'autre donc c'est la forme t'as les calandres usuels de la mini. Les lamelles. Voilà les lamelles chromées donc pour reprendre un peu tout le design les hawafi par chaque fois. Je vous venais le cerclage t'as les feux, t'as les optiques donc le cerclage t'as les anti-brouillard. L'originalité cette année qu'on va avoir la personnalisation. Sur les mini c'est la personnalisation donc le toit il est noir c'est une couleur aubergine vers mauve aubergine c'est des rappels ou des lignes noires les marteaux dans l'habillage qu'on peut donc personnaliser au niveau design extérieur vraiment c'est une vraie mini c'est la Clubman on peut pas la comparer avec la Bochline même si on la compare avec la Bochline tu vois déjà au niveau design au niveau présentation extérieure c'est original c'est une mini Clubman c'est rien d'autre maintenant je vais vous parler de la وانا حاطينها في الانفيرونمون تاعها معناها شيك فوالا شيك بي سي بي جي
Donc, c'est assez bien réussi. Donc, on la partie intérieure. Donc, on va voir le moteur. On est juste les sièges électriques avec le passager. Donc on retrouve voilà, c'est l'univers mini. C'est pas négociable ma mini. C'est encore l'univers mini. Bon, on était habitué le compteur les velours. Ça a disparu un peu pour suivre un peu pour être contemporain en ouais. Pour ne pas être dépassé. Donc il y a eu une intégration à un écran central. On est le gros cercle avec le disque les velours toujours. On va l'exploiter le loin où on est le mode. Voilà, le mode radio. Donc on a le mode sport. Voilà, on voit le loin le four. Voilà. نرجع باش نحط المود هنا ميد ميد ومن بعد اخضر جرين مود سي ان مود ايكو دونك هنا سي ان مود ستاندار اون فادير اللي شفناه اصفر والمود احمر هو سي ان مود سبور حاطين الكهرباء تاع كارتينغ باش بو غوتروفي لي جين نتاعها اللي هما فوالا وهاكا ثم صاروخ زاد صغير في الموتور فوالا فهمت ها سنة نعاودو نرجعوها هاكا الصاروخ الصغيرون هاكا نشوفوه تولي صاروخ فوالا دونك هنا سي او نيفو انتيريور سي C'est très réussi. Hein. C'est réussi au niveau mini. Hein. On est en train de parler. C'est l'originalité qui est recherchée. C'est une voiture très originale. Hata au niveau positionnement tarifaire, c'est original. C'est quelque chose, on se paye l'originalité. Ouais. Déjà, tableau de bord, dessin, on est sur du no comment. Il n'y a pas de commentaire. C'est très subjectif. Hein. Il faut aimer, il faut chercher ça. Mais on est bien servi. Quand on est là, madame, là où j'ai l'originalité, on est bien servi. Les commandes, donc, les type commandes, aviation. Les commandes type aviation, elle l'outa. Donc, on a le haja off, elle est où. Donc, on a start and stop. Voilà. Donc, au niveau allumage, pour ne pas. Regarde, je crois 10 macromés, mahlé, ou quoi. Donc, on a le raoul, l'allumage, il est fait le fond. On est avec l'ESP. Le boom, t'as le bouton. L'ESP, off, quoi. هنا هذا نتاع الغادر دو ركول باش يولي عن الكل وهنا لي بتيت توش نتاع الكليماتيزاسيون هنا كليماتيزاسيون جوش دروات دونك هنا دي بتي rappel chromé à la tête. Voilà, comme je vois, on a donc du laqué, du simili carbone, on va dire. Voilà, on rappelle le bateau Riva avec le cerclage avec un chauffe-eau et le four. Donc toute la planche de bord, justement, toute la planche de bord, elle est dessinée comme si on était sur un bateau. Hein. En même temps, en parallèle, on a les boutons, le four. Voilà. On est à l'éclairage, on est à les spots de lecture. On est à la centrale. Voilà. On est à le toit au grand. Donc la version, je vous fais, elle est équipée d'un bitoit panoramique, maintenant, ouvert au grand. Donc on a le déflecteur ou le toit au grand. C'est un toit au grand ordinaire, on va dire, merci. Mais. Qui est très très classe au niveau aspect extérieur. Manéo a un très bon aspect extérieur. Z a le design original. C'est clair, c'est d'Arlene. C'est clair, d'Arlene. Comme je vois, c'est assez bien éclairé. Arlene Nhar Mosh Dawi Barsha. Mais avec ça, c'est assez bien éclairé. Bon, même si au Chinez l'intérieur, c'est un intérieur anthracite, c'est un intérieur gris très foncé. Donc, quand je te blesse toi, vraiment, on saura résoudre un choix. Mais sinon, tu as vu qu'elle est assez bien éclairée, comme tu veux faire. Tout est mini, hein, donc tout est mini. Déjà, on voit même les formes, les rappels partout. La finition, elle est au-dessus de la moyenne. Jour nuit du capteur. Donc rétroviseur jour nuit automatique. Et là on a حاجه زاد عجبتنا قبل كده شويه هي في الريغلاج نتاع الفولون donc les compteurs يتحركوا مع الفولون. Voilà donc bon في البروفونتور زيد mais في الهوتور يتحركوا مع الفولون وعندنا tous les témoins في وسط le compteur les petits témoins اللي تعرفهم donc sous grand feu. Tu vas نحكيوا هنا على الجوج تاع l'essence carburant carburant اللي هي بالوحدات. C'est l'original. Voilà. Ou il y a qui travaillent avec un petit ready. Quand tu travailles avec le carburant, à partir de la radio, c'est ready ou l'autre, sinon, pour le secteur carburant.
هاكا معناها بالفليقي فهمت. دونك هنا عندنا بون لي بواني، لي بواني اللي نشوفوهم ما تنجم تحل كان السونس هذا. فوالا سي مسكر من جوستومون. دونك il faut vraiment adopter le concept. C'est un concept à adopter, mais si on l'adopte, on est bien servi. معناها هنا حتى au niveau rangement في الوسط. C'est un truc qui est fait à carreaux, mannequin ou un peu l'aspect l'aspect écossais, ouais. le tissu écossais. Mais j'ai pas cru les écossaises, les anglaises, hein. Voilà. Les anglais, chevaux, voilà, en écossais, ouais. Tissu écossais supposé, ou plastique, c'est du plastique. Ouais, c'est une membrane, les surtout le tendu, il faut que. Ou bon, on a le cendrier, il est mini. Les rangements aujourd'hui, une petite bibelle aujourd'hui, vous savez. Les rangements, ils viennent. Ok. En tout cas, Benes, la finition, c'est. Au-dessus de la moyenne, ouais, c'est une bonne finition, c'est une assez bonne finition. Les plastiques aussi. Les matériaux Behin. Grosso modo, les Behin. Sinon, les connectiques. T'as regardé la partie Tilanie ? On est rendu avec la coudoir. فيها بتبيع بون دبرين ومن عند بي ام. ايه صافي هاكا بي ام وميني هاكا زي السيكل تاع بي ام. تاع التليفون. تاع سوبر تليفون. سينو هاكا كي العادة. فوالا. تيسو لداخل ايكوسي. معناها ما هنا توا هنا بون هنا عندنا يوتيليزاسيون تاع البلاستيك وهنا في الكونسول سنترال سي دو بلاستيك دور. مي او كوتيديان ما يقلقش برشا. خاطر اون فيت ما تمسوش برشا انت هنا. يقعد شوية بون بتات بون لي رابيل كرومي موجودين معناها حتى او نيفو اسبي في الوسط سي با تري ديرونجون لاسبي بلاستيك بتات كان زاد كان كملوا عملوه هو باغ اكزومبل بالايكوسي هكاك اون فاسون هكا ان ابياج ايكوسي سا اوغي تي با مال مي باغ كونتر هنا اوزر هنا شوف ال عاملين ان لاكي اللي هو يل روبخون لو تون دو لاكيس من برا دونك هنا نراو اللي اللون هذايا هو بيدو اللون البراني دونك اللون البراني تاع الكهرباء مي جيماجين كو شي ميني اون بو تو بيرسوناليزي او نيفو كولور هنا دونك عندنا دي زوي في الكونسول سنترال تيلاني دونك ديجا سي ان تري بون بوان بالنسبه لون فاميليال خاطر هنا او نيفو كليماتيزاسيون وكل سي تري براتيك. Le réglage il est très facile. Le carburant on a déjà un barbage comme معناها خوفوني من الاول حسيتهم كانوا باش نهلكوا مي هما لا هما سي ان روتول اوفون في الاخر من الاخر بالكل ساعات نقول هو خير هما روتول معناها حتى حد ما ينجم يهلكهم في الاخر تقلعهم جنب ولا يبدا يدور هكا وكل نورمالمون يا با دو ريسك هنا زعما ديزومونيير دونك او دو ديسيي ميني هاكم زدهم فوالا زعما تحط تطوي الكتاب في اثنين تطوي باثنين ولا تقرا كان ليفر دو بوش Donc, c'est une version qui est équipée de double airbag, airbag latéraux, airbag rideau. En termes de sécurité BM, justement, puisqu'il y a Bint, donc je vais aller à. Il y a juste la sellerie, comme on a la sellerie, on va dire. Juste la sellerie, c'est un mix cuir Alcantara, apparemment. C'est un genre d'Alcantara. C'est de l'Alcantara. On parle d'Hené, juste une petite parenthèse. Le spot central. Les filles ont la lumière d'ambiance, بعد تشعل هنا كيف كيف حتى في الوحدات هذوما ثم lumière d'ambiance اللي تنجم تبدلها selon انت المود كي تبدا مود سبورت ولا حمراء فوالا انت والهيومور نتاعك بون هذا كله اللي بايي معناه شير راهو شي ميني هو جوستومون هذاك علاش احنا حكينا على الكونسيبت ميني لو كونسيبت ميني سي ان كونسيبت تري تري اوريجينال علاش قلت انا عسومي اللي تري اوريجينال على خاطر الاوفون هو حد اوريجينال اوريجينال معناها لا هو هذايا ان تخسا تيربو سان ان تيربو اي 136 جفو سي بواط اوتوماتيك سي رابور اما يظل كل شوفو حسبوا لنا مليون ابوبخي فهمت مي بون هو ديجا il faut comprendre le concept ميني ça a toujours été quelque chose de décalé. Ouais. Donc, Enti, Ken, tu vas la comparer au compact par exemple, ou à la SUV, ouais. Tu vas vite te retrouver, on va dire, perdant. Mais c'est pas ça. Ouais. C'est pas ça, Mini. Mini, c'est un esprit. Donc, Enti, qui te l'as juste, tu as dit, c'est un petit bijou qu'on garde en général. Ça va avec les deux. Ouais. Donc c'est une voiture de famille, une voiture de mère et enfant. Ouais. Un père de famille, mais en parallèle, les escapades le week-end.